Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw hkam ja nga u ga, ngu nna shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang kaw na shaman ya ai, hkumhkrang hta hkam kaja let, myit masin hta kabu gara ai, wenyi lam hta galu kaba gung kyang wa ai chyeju ni gaw, yawng hkra hte a ntsa hta tut nawng e hkam la nga u ga law. Rai yang gaw, dai hpawt ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga de jawm n-gun la lu na matu, Chyum laika Chyum daw langai hpe rau sha jawm hti n-gun la ga. Yawhan laika daw kaba 3 kaji 30. Shi gaw jat wa na ra ai, ngai chyawm gaw yawm mat wa na rai nga nngai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta yu shaloi, hpa baw hpe mu lu ai ta? Jat wa ai hte yawm wa ai ngu hpe mu lu ai. Rai yang gaw, ga baw hku na gaw jat wa ra ai ngu ai ga baw hte rau sha n-gun la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte jat wa ai lam hpa baw jat ai? Dai ni Karai Kasang a mungga hta yu shaloi gaw, Karai Kasang gaw tsun ai, mungga hta tsun da ai gaw, shi gaw jat wa na ra ai. Dai ndai kaw tsun ai, shi ngu ai gaw mungga hpe tsun ai, Yesu hpe tsun ai re. Dai gaw, shi gaw jat wa na ra ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta jat wa ra ai gaw, Yesu a tsawra myit mungga anhte kaw jat wa ra ai. Anhte na asak hkrun lam hta dai Karai Kasang a tsawra myit Yesu ngu ai mungga anhte kaw n jat wa jang, anhte na asak hkrun lam ni gaw Karai Kasang a man hta, anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang a mungga ngu ai Yesu tsawra myit jat wa ra ai. Lani hte lani, dai Karai Kasang a mungga Yesu ngu ai tsawra myit gaw anhte a asak hkrun lam hta lani hte lani grau grau na hpring wa ra, jat wa ra ai. Rai yang, tsawra ai mungga hkam la nga ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta hpa baw jat taw nga ai ta? Nang hpa baw hpe jat la taw ai? I, anhte na asak hkrun lam gara wa galu kaba wa taw ai? Dai ni Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw, wenyi lam hta galu kaba jat wa na hpe ra ai. Rai timung, dai ni anhte hta gaw, wenyi lam hta galu kaba jat wa lam gaw n nga ai. Hpa baw sha galu kaba, hpa baw sha jat wa ai ta, nga jang e, anhte a ngai ngu ai myit, i, tinang a tinggyeng myit, tinang a myit ra ai lam ni sha, dai ni anhte hta jat wa ai, anhte hta galu kaba wa ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hpe yu shaloi gaw, ngai chyawm gaw yawm mat na rai nga nngai. Ngai chyawm gaw yawm mat na rai nga nngai. Tsun mayu ai gaw, ngai ngu ai myit masin, ngai ngu ai tinggyeng myit, ngai ngu ai Karai Kasang hte nhtan shai ai myit ni gaw, anhte na asak hkrun lam hta lani hte lani yawm mat wa ra ai. Jat wa ra gaw, Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang a mungga, Yesu Hkristu gaw anhte na asak hkrun lam hta lani hte lani grau grau na jat wa ra ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang a tsawra myit jat wa ai lam n nga yang, dai ni anhte a nawku hpung, anhte a dinghku kata, anhte a uhpung uhpawng ni hta manghkang sha gale wa na ra ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra myit jat wa shangun mayu ai, mungga jat wa shangun mayu ai. Yang anhte kaw gaw bai, Karai Kasang jat wa shangun mayu ai, hpring wa shangun mayu gaw, anhte kaw n jat wa ai, n hpring wa ai. Dai tsawra myit ni gaw grau grau yawm mat wa, dai mungga ni gaw anhte kaw na grau grau yawm mat wa. Hpa majaw, Karai Kasang a mungga hpe hkam la na matu, Karai Kasang a tsawra myit hta anhte asak hkrung na matu, dai ni anhte kaw lani hte lani yawm wa ai, yawm wa ai. Tsawra myit yawm wa ai lam gaw, gara kaw anhte sakse mu lu ta? Na a myi yu dat shagu, masha hpe mara mu ai, masha hpe e gyit hkang ai myit myi hte sha nang mu taw yang, na a asak hkrun lam hta mungga yawm taw sai, tsawra myit yawm taw sai, ngu hpe e tsun mayu ai. Nang na dat ai na, nang na dat ai nsen ni mahkra hpe n re ai hku na, negative view hku na sha anhte mu taw na nga jang, dai ni nang hta yawm taw sai. Yawm ai ngu gaw, Karai Kasang yawm shangun mayu ai n re sha, mungga yawm taw sai, nang hta tsawra myit yawm taw sai, Karai Kasang a nsen nang kaw n nga taw sai, yawm taw sai ngu hpe anhte sakse mu lu na re. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai mungga tsawra myit ni yawm mat ai hpe n ra sharawng ai. Yawm na rai yang, anhte a ngai ngu ai tinggyeng myit gaw yawm mat na hpe Karai Kasang ra ai. Dai ni anhte hta gaw ngai ngu ai tinggyeng myit gaw lani hte lani kaba wa, Ngai, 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 ngai ngu ai myit gaw lani hte lani kaba wa, kaba wa. Rai timung, anhte hta jat wa lam gaw, mungga n re sha, ngai ngu ai myit sha jat wa. I dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, hpa baw rai, manghkang byin taw ai. Manghkang byin taw. Dai majaw, dai ni gaw, anhte kaw jat wa ra ai, jat mung jat la ga, hpa baw hpe jat la na, mungga hpe anhte jat la ga, mungga hpe anhte kaw jat wa ai shangun ga, tsawra myit hpe anhte a asak hkrun lam hta hkum shawm kau grau na jat wa ra re, Karai Kasang a tsawra myit na asak hkrun lam hta lani hte lani grau grau na jat wa ra, galu kaba wa ra, law htam wa ra ai. Dai gaw Karai Kasang anhte a ntsa hta jat shangun mayu ai, anhte a ntsa hta jat wa ra gaw ndai lam ni re. Dai majaw, tsawra ai mungga hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte, nang kaw tsawra myit n yawm mat u ga, na a asak hkrun lam hta Karai Kasang a mungga n yawm mat u ga, dai na a myit masin kraw lawang hta galoi mung Karai Kasang hpe aten jaw let, mungga hpe anhte aten law law jaw ga. Ngai chye ai, ngai byin ai, ngai ngu ai myit hta asak hkrung ai lam hpe, kau ngwi ngwi anhte shayawm kau nna, lam shagu gaw Karai Kasang a majaw re, Yesu a majaw re, Karai Kasang a chyeju re ngu hpe, anhte galoi mung anhte a myit masin kraw lawang hta shani shagu dai Karai Kasang a chyeju lam ni hpe, Karai Kasang a tsawra myit ni hpe jat wa shangun ga, jat wa lu na matu gaw na a myit masin kraw lawang hta, Madu e, na a tsawra myit ngai hpe jahpring ya it. Madu e, na a mungga nye a asak hkrun lam jahpring ya it. Na a myit masin kraw lawang chyinghka hpaw nna, myit masin chyinghka hpaw nna, Karai Kasang a tsawra myit hpe matut matut na anhte hkam la ga, bang la ga, dai mungga hpe law law anhte hkam la ga, ngu na e, dai ni anhte hta jat wa ga, ngu sai, mungga jat wa u ga, ngu na e, dai ni mungga hte kadun mi n-gun jaw ai, yawng hkra hte gaw, dai mungga hkam la sai hte maren, tatut asak hkrun lam hta, tsawra myit hta jat wa nna, tsawra myit hta hpring tsup wa, tsawra myit hta galu kaba wa nna, dai mungga hta hpring jat wa nna, dai mungga hta galu kaba wa nna, mungkan hta Karai Kasang a myit ra lam hta asak hkrung let, ninghtoi tai ai asak hkrung lam hta hkawm sa nga u ga, ngu na mungga hte n-gun jaw dat ai, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.